Oya wasiara salabuki may nakaulebu na tiala tilebu au samoro ko tunga en radio Fiji 1 ndo may biti na po ang ganbiyan yan. Ebi nakabeyaw na radio Fiji 1 ndo may biti na po ang ganbiyan na evangoliti ay rakiraki. Ke mami na marama ni Northland. Ke mami daw talenta ka na radio Fiji 1 ndo may biti na po ang ganbiyan yan. Na radio Fiji 1 ndo may biti na po ang ganbiyan yan. Sambul binaka sai ko yango na bagaleleka ni nonde tukutuku sa bakadingo ito ka bawawa may nalew ni palimendi o tupo unro nindalo may adoba na ronundolo tinikawalu erede na komite ni palimendi ni siang ni rokobo unro nindalo na standing orders ka boroka kina na ibagarau dondo ni meterubaki ena lomo ni palimendi ni oti na nona bosa na mataka ndendai na sipika ni bosa lawa Dr. Chugulubeni membaleta na tikinongo lebu birtoni toni mate ni tu era tu zake ena kena tu koni na watu tu elabeta na komiti ongo nimbera ningai waritaka onrondalo na beka na numa membaleta na tikina ongo dure tikina bakalasikata anisa batanitaki membalembali ni beka andina etukuna katomana ni beka etongai ena hands-on report esianga telangani tutu bata kena beka rongodi ka katoni italo tibo elebu na nona mai bo edingu yendai onro nindalo ka barita ka roti mumukepa na ililu ni toni besanga di samba tindo tal na nona ito e bakadingu ena amba kiongo era tura bitindo nindalo na ito ni besanga ena ngone sa bata udikina na bautilewa membaleta na nona bakadingu ena ngone batarungi kina onro nindalo mai na tambani tukutuku na FBC News e kai ni bakadingu na lomana baleta ni sa daura ka kede na beka tu bua etukuna ena loman palimendi ia barita telanga roti mumukepa ni non roba dingu itu bawa e rua na leo ni toni bisanga e saya li bata telanga kina na non rinui na ndoni bitoko ni beratu nenga malalam balabu ke itu pun ronindalo ia batu lewataka na lilu ni mata ni tu borenge mani marama menanga indua malua na non itu tuku e na tikino ngo Erto nandikia batal na komite ni palimendi na tikini lawa kabauda na itukutuku baka matatataki na tikini lawa ngo ni tu nandondonu bua endua na linu banua ne tuku na endua na itukutuku ni mata ni tu kei nandondonu telangani kena ba muivi na itukutuku se na kena mbokodhi na itukutuku lastaki kasiang ni bukea na mbula ni linu banua kurio said kayum ni yabu ni babulewa ni tini kadhiwa sangulu kabitu siang ni tuki na endua na lawa kabauda na tikino ngo kinangito e bagarita ko sermay ambay ni Sunday tiko na nona itubutuba me bagalilinga na nona ibaba ningito ragabi ni daba na ambay ngo ombay e kilelebu e nambuturara ni ragabi e na nona matataka na nona benua e na ragabi tini kelima kasa angito tina kalabo ronglebu e burubura me baka na tim ni Leicester Tigers e England Clement e barenise ke na tim ni Southland e New Zealand ombaya sa matataka oti na nondo benua waka vasa ngabulu kadhiwa ka lewena telangana na mate ni tim ni Pacific Islands e na runundulu kaba lewena telangana nonda tim ni lewe abitu e na runundulu karua nando ngito ngo lewena tiko na nonda tim ni Flying Fijians ka baka rautiko e na sota ni PNC Nations Cup e na tigibu ni madho meongo na tim ni Flying Fijians e na sota ke itonga e na nonroto mateni ngito ni PNC e na tulu na kaloko e na kabini warowai e na madho meongo ka na waidhurtiko e na ANZ Stadium e suba maidhabe kiri na baleleka ni nonde itukutuku me nonda bata na kalungata ni muani madhawa Bulanga salo mitinai korbotan ando tali tak na varong wena bule FM namban dua ena sere. Dolvina gua saukuru todo tali tak na bule FM. Nimbula narango lavinia to ken korro ena kasi. Ando bakrong en bule FM namban dua ena sere. Bulvina ka ya makereta menandi Nesbea nambula FM number 2 NSR. Ba korbo, ta sanga talen don station ni rolerua, e nambando nga nambula FM nambando NSR.
Bula FM number 2 and seri.